Wel, ffawld chwaraeodd ran yn y broses o'n i gychwyn yr holl busnes angladd yma. A'n dilyn anglaf fy nain, ac oedd o ddipyn o siambls, dweud y gwir. Ac mi penderfynon ni, sa ddim yn medru gwneud gwell job na y dwrnod hwnnw. Fyswn i'n deud clwyddaeth ati, os fyswn i'n deud bod bob dim wedi mynd fel dyliaf o fod, mae'n hers ni wedi torri lawr. Unwaith. Wedi cael cychwyn. Unwaith. Ond dydy hynna ddim byd o'i gymharu ac ambell stori da ni wedi glywed dros y flynyddoedd. A dyma beth sy'n cadw ni fynd am hynny. Eirch mynd i'r beddi yn groes ac wrth gwrs yma'n ffitio. Pobl wedi anghofio sgriwio'r dolenni'r eirch yn ei llen iawn fel pan mae'r clidwyr yn gafael nhw bod yr eirch yn syrthio ar y ffordd fawr a falle. Felly dwi'n cymryd cysur mawr a jyst yr hers di torri lawr. Sa'n di ddigwydd i ni, de. Wel, dwi ar farn pan fyddai'n mynd i dy galar bod ni fod yn sensitif. Wrth gwrs bod ni fod yn sensitif, ond da ni fod yn ymarferol ac yn broffesiynol. A mi wn ni, am bobl sydd wedi bod yn gwneud y gwaith i, ac yn dal i wneud o ran hynny, yn mynd i dy galar ac yn crio efo tylu. Fel dwi'n dweud, mae'n rhaid ni fod yn sensitif i'w galar nhw, ond rhaid ni sefyll i ffwrw o ddiwrtho fo, chydig, neu da ni'n mynd i fod yn help iddyn nhw, os da ni hefyd. Os ti'n crio, mae'n rhaid i fod yn gadarn, cos dyna be wyt ti fod, wyt ti fod yn gefn iddyn nhw dod. Dyna sy'n pwynt cael llon tig yn gynnwys y trefnwr angladda'n crio. Mae'r job yma'n cynnig her a sialens newydd bob tro. Ac anad os a ddim textbook wedi sgwennu ar gyfer y math yma waith, dwi'n weld o'n fwy o sialens byth. Paid â cymryd dim byd yn ganiataol. Dwi wedi dysgu dros gwrs y blynyddoedd na erfyn gorau unrhyw drefnwr angladda da wedi glystio fo, a mae'n rhaid i chdi fod yn barod i wrando. Dwi'n credu mewn ysbrydion, a mae ffydd lot o bobl yn eu cario nhw drwy y broses o alaru. Felly dwi'n parchu barn bob unigolyn bod o'n grefyddwr neu bod o'n anghrediniwr. Mae'n rhaid i ni fod yn barchus o farn pawb.